بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز ومحترم دين قرداشلارımız، برçelerinizdə kirib gələyətkən uluq bayram عيد الأضحى Qurban bayramı bilen çin qalıptan təbrik kılışka icazət vergeysiz. Allah subhanahu wa ta'ala fidakarlık rəmzi borgen, mumun musulmanlarına kademi ilahi bayramı borgen, bu bayramını barçamızga mübarek kılsın. Qayr bereke bayramı buluşka, kutluq buluşka, barçamızga baxt saadet getirişiga Allah Taala'nın özü nasip qilgan bo'lsin. Yildan yilga bu ulug' bayram mu'min musulmonlarning boshiga qaytib kelar ekan. Alhamdulillah har yili avvalgisidan ko'ra yaxshiroq, xayrliroq, barakotliroq bo'lishini umidida duolarda bo'lamiz va buni tajribamizda ko'rib ham turibmiz. Bu ushbu bayram munosabati bilan butun dunyodan kelgan hojilarimiz hozirgi kunda muqaddas tuproqlarda haj ibodatini ado etib, ko'pchilik haqida duolarda bo'lib turibdilar. Alloh taolo ularni haj ibodatlarini qilayotgan duolarini dargohida qabul aylasin. Barchalarini sog'-salomat, tinch omon o'z yurtlariga oila a'zolari, qavmi qarindoshlari huzurlariga kelib erishishlarini nasib qilgan bo'lsin. Shu bilan birga yerlarda o'z o'rkalarida yashayotgan mu'min musulmonlar ham bu bayramni kutib olish uchun ixlos bilan tayyorgarlik ko'rib kelmoqdalar. Jumladan bizning yurtimizda ham Zulhijja oyining kirishi bilan bu oyning birinchi 10 kunligi kunduzlari yilning eng barakotli, xayrotli, savobi ko'p kunlar ekanligidan umidvor bo'lgan hollarida imkoni borlar roza tutib, nafl rozalar bilan xayr ehson sadaqotlarni ko'paytirib, nafl namozlar, ibodatlar, Allohning zikri, Qur'oni Karimning tilovatlarini ko'paytirib ushbu 10 kunlikni barakotlaridan ko'proq manfaatdor bo'lib qolishlari uchun harakatda bo'lib turibdilar. Shuningdek, ushbu bayram kelishi munosabati bilan o'zlariga vojib bo'lgan qurbonlik qilish ibodatiga niyat qilgan kishilarimiz ko'plari avvalad bilmasalar ham hozir shunga ilm hosil qilganlari uchun bu ishga tayyorlanib, hatto mustahab bo'lgan ishlarni ham qilishga harakat qilib, soch-soqollari, tirnoqlari, boshqa demak shunga o'xshash holatlarda oldirmasdan ibodatimga ko'proq narsa sabab bo'lsin, ko'proq narsa guvoh bo'lsin, shoyatki shu ibodatimiz qabul bo'lib, oxiratimiz obod bo'lsa degan umidda yuribdilar. Mana shularni hammasi faqat va faqat yaxshilik, xayr-barakani sababidir. Albatta, bu ulug' bayram biz uchun, mu'min musulmonlar uchun mehr-muruvvat bayrami, odamgarchilik bayrami, xayr-ehson bayrami ekanligini ham unutilmaydi. Ana ko'pchilik kishilarimiz shu kunlarda muhtoj kishilarga, duogo'ylarga, o'zi yaxshi ko'rgan odamlarga xayr-ehson qilish, sovg'alar ulashish borasida ham niyat qilganlar. Bularni ham amalga oshirish borasida chora-tadbirlarini ko'rib qo'yganlar. Jumladan Islomimiz portalidagi azizlarimiz ham mana shu ma'noda muruvvat 1341 deb hijriy sana bo'yicha aytilgan chora-tadbirlarni rejalarini qilganlar va bularni har yilgidek ixlos bilan bir amalga oshirib, ko'pchilikni duosini olish, ajr savobga sohib bo'lish ma'nosida
niyyətlərində, demək, mənə şu işlərini xirişkə hərəkətləri var. Allah-u Teala bu əzizlərimizini Uluq Bayram günləri də qilədiqən bu maliyyəvi ibadətlərini dərqafıda qabul eyləsin. Və bu ərqə oxşəgən kişilərimizini, sanını, sifətini yenə də ziyadə qilgən bolsun. Əlbəttə bu bayram həmməmiz üçün uluq bir münasibət xisablanədi. Üçbü küllərdə okuyduqan namazlarımız, namazlardan keyin, fərz namazlardan keyin aytadigan təkbirlərimiz, qiladigan xayri ixsadlarımız, nəfil ibadətlərimiz, bir-birlərimizə bolədigan gözəl münasibətlərimiz həmməsi əcirgə, səvabgə, xayr bərəkəgə səbəb bolədi. Süzən ettəgə həyit digən külləri, Arafa külləri də qılmədigan ibadətlər. Arafa günü yıl kündüzləri içi də ən uluq kündüz gün xisablanadı. Huddu Laylatul Qadr keçəsi keçələrinin uluğu borganı kəbi. Bu gündə qılmədigan dualar, xayri ihsanlar, qabul buluşu heç çəkş müqəsib var. Ana, bana şu haqiqətlərini biz yaxşı bilib, onlara əməl qılıb gəliyəmiz. Allah subhanahu wa ta'ala bunların bərcəsini dərqahıda qabul eyləgən bolsun. Həməmizə bu bayramını qutluq, mübarək eyləsin. Yenəki qurban bayramları gə sağ salamat, dinç aman, hazırqıdan bir qəncə əfzal halətdə yetib gelişimizini özə nəsib qılgən bolsun. Mən sizlərini, bərcələrinizini, yenə bir var, çın qalbdən, bu uluq bayram bilən təbrik edəyəmən, Allah subhanahu wa ta'ala bu bayramını yaxşı ötkəzişimizini nəsib qılsın. Bu uluq bayramını bərçəmiz üçün xayr, bərəkə, yaxşılık, ibadət, taqva mənbəsi qılsın, səbəbçisi qılsın. Həmələrinizgə bayram qutluq bolsun, mübarək bolsun. Və səlamu aleykum və rəhmətullahi və barəkətuhu.